kothin niyomaboli agede. Jemon dudongor ekkan gun gora puribo ki? Manuj loi mili no paribo. Mar loi mili no paribo. Omonusso ba jokko loi mili patto noi. Nari jati loi mili patto noi. Bhuttoi mili no paribo. Prettoi mili no paribo. Pisassoi mili no paribo. E satjon loi miliye dudongor tar kile pap oi jai, te dukko pebo. Te satjon loi jodi no mile, dudongor su oi jebo, su oi jebo. Bujila hodani? E dudongo dhari, ki sokoler pokke dudongo palana sombhob noi. Jara naki amis te borjon guri pare, niramis ebong nirbangami, dugottun mukto, tarar jonno dudongo hoide, bekkunor jonno no hoi. Te purbo jonmoro parami lagibo dudongo palade sele. Bujiliya? Te dudongor gun tar pholapol age. Ihokale protyokko phol. Dudongor hi di? Te ihokal te oi patte oi, bujoni? Ihokale te abar pabeccha guri, pabeccha guri dudongo no palebar hoye. Te pabeccha laber icche guri dudongo palele norot pore goi. Bujiliya? Te ekko proman agede. Ikko bhikkhu, Buddho somoyor hoda. Dudongo dhari bhikkhu sade sonman, jos, pujo besi padon. Besi pujo padon ai. Se bhikkhu bo te hoide, "Mui hono nirban noi, oi sonman pebatte, pujo pebatte, mui dudongo palangoi." Te aro nirbanor jonno noi. Te hitte? Te nirbanot noi. Te hi hoide sogasalot, sosanot ai, dudongo palar je hoi. Te mui uddecche guri, mui ei dudongo palar darai, te mane onyo onyo bhikkhuye sonman padon, jos padon, emon sotkar padon, te muiyo pang pa guri, te dudongo sosanot age goi. Te ekko obosor prapto ekko guru, buro guru. Te ui idu jo bakka ludi bacche, ebar dekte bisri oye de, bhoyonkor. Te ridot ecche, ui thiye age gi. Ekkan ludi bacche de. Hudu sini ani. Te saide andhoro mai no sini yo. Ibe ki? Te mui do pabecchu ajai mui dudongo palangor. Na Indro ajai sini hona more bhoi lage do. Ki hotte? Te guru boi thiye age. Te siyot dorar te. Te guru boi thiye je buro guru do mane buk gojje siyot. Te retto guru boi poti hi hotte? O sotpurush, mui ecche dudongo akhile no pale mar, more ekka khoma gor. Bujhor? Hi hotte? More ekka khoma gor. Mui khele tu dudongo no pale mar. Sotpurush more khoma gor. Te retto guru bottu khoma ma hoye gi roye. Bujhor? Te benne pore saje buro guru. Te lati mari koi ekko tilok tui na more retto oi ni gorotte bujhor? Ei je uok bhikkhu oi. Te dudongo hile balatte? Pabeccha. Sen dudongo no pale bujhor? Bhikkhe otte yo pabeccha. Bosopoti guri dudongo palele hi oi? Sini ere norot pore goi. Te dudongo palele kintu aro ekkan dega jatte, Buddhottun dudongo oil, sekke bhikkhuttun bekkuttun dudongo oil, Sariputtottun oil, Mudgolayon, sekke bhikkhugun hi diye? Bekkun dudongo oil. Te ukkure bhikkhu dudongo nei. Bujhor? Te dudongo nei je hosto. Bujhiliya? Te dudongo palele e sattan muba puribo, paribiya? Manuchchoi mili no paribiya. Abar mar loi no mile na. Omonuccho ba jokko ai. Jokko loi mili paro tumi. Ar mile loi no mile na. Bhut. Ui jemon ui sologot bo bhut loi mile no paribo. E bhut loi mile no paribo. Pret, pret loi mili paro. Pisas. Te igun hi? E manjor bidire hi hi tan hobar o? Bhut tan, pret tan, pisas tan, jokko tan, mar tan, debota tai, Brahma tai. Sigun jongolo bidire judi sadok gotte gotte, se jemon debota. Te debota dharon gurinei ekjot oinei baron. Te hono hono sadoke honde mui Allah dekkong. Iya, Hindu ye honde mui Krishnore dekkong. Bujhor? Jisu ye honde mui, Kristan mui Jisure dekkong. Sedokke bej duri. Sigun noi, asole hoide Buddho mote sigun sadharon hoide. Bujhila? Sigun doi hoide tumi hoide bichar no gojjo sigun. Sigun sadharon jib. Te jara nahi prokrito gyan, tara sigun tara bichar gotton. Sigun hi hoyon? E dewan, e tara bidire yo bhut, pret, pisas, Brahma ta age. Te Brahma bar oinei, te aire baba Brahma. Te mone hode ibe na Ishwor bo. Ibe na iye de Hori bo. Ibe na Jisu bo. Se baron de. Bude yo baron. Budo ta bidire tumi Buddho baron dega dibo. Dega dibo. Bujon? Se bidire manjo bidire ini tan de ta degongotte. Idan bhut tan, peret tan, pisach tan, debota tai, jokkho tai, Brahma tai. Ui baron ye degon de sigun. Bujile? Ki ye sigun? Onyanyo dhormo liye Allah hon. Allah hon. Bujon? Hono hono sadhoke jongolot sadhona gotte gotte sigun Mahabrahma orthat abirbhab olo. Te dega degi. Mo sadhokko do dekko. Ebar Shibchoron, Changmar moddhe. Te do lega pora no pare. Je iye bele to hane. Te ikko manje bele gajo ugure. "Oi mane, tor hi oye?" Kanon. "O, mor duk oye, kichu nei, mor duk oye." Te ekko boi de bele. Se ikko mujunge ikko boi peye. Gojino no mai. Mui do madi no parong. Pariye made. Te ne madi parai mui. Te madi parai gojino no mabo de. Ibe Tripitaka ida. Ese gojino no mabo, tui ibe phol loi ja. Ei je potte, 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 te ne monan buro do, buro oye. Te ne jara juro me hoi. Sumi sumi, te diyan mane kichu siddhi gojje. Shokti peye de ai. Bag oi patto, uri patto, moj oi patto, peye hodo. Te ta moile bole ole bari dorai. Ta moile bole hoide bole tui sini guri guri tui bakke de tui. He? Te ta moile bole hoide, "Accha, jei, tore degang goi mui." Bujhon? Te ene jara ujure ni degeye goi. Hakke bag oi, hakke moj oi, hakke peg oi, hakke sap oi. Se diye ta moile bole, "Accha, thik age, thik age, ashirbad dilung, tui paribi, he? Tore mui ashirbad dilung, tui aro sobol siddhi ok." Bujhile? Te hodi gelo? Tattun dhyan lab guri guri shokti oye tar, bujho? Se shokti boloi, te hi oye, mone mone bhat banei pare. Ghor, ghor banei pare. Je icche se banei pare de. Fogir, bujho? Sigun de, ei je banei de, ei je te na lagibo onno bostro, na lagibo sile bisti ar. Otte mottun hije ghor no lagibo, onno bostro no lagibo. Mui mone hocche thik hotte, je bor magile se bor pai, gojene bor dile no puruai. Sutro hoye de? Oi, te mone mone jiyan magai siyan pai de. Jiyan magai siyan pai, ta to obab nei, dene dara diye goi. Hintu jomore te dorai. Jomo, sini hotte jom suri ai. Pole pole thai. Jomore dore. Te Buddho hotte tumi jomore joy goro. Debota joy goro. Sutro de jomo dore jeye de. Jomore joy guribar hotte Buddho te. Ta dhormo dangor noi? Ha? Sutro na hi diye? Jomore bhoye te pole jeye uje. Te Buddho hotte hi? Jomore tumi bhoy goro. E sokkho prithibite debolok soho jomlok ke joy guribe? Hi hotte? Prithibite debolok soho jomlok ke joy, ite Buddho dhormo odhikto ojol bej. Debota bor matto bujo, idala bujo atte, te Sutro na te hudu age sange. Te jare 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 thai. Te keno ekkan tar suk. Manujottun tar ekkan suk, jempai guri pare. Idu mogoddomane te ekdin te bar obo. Hotat guri idu ude te manuj suo. Bujar? Te do hoye de, jibone na obo, bar obo bole ekdin. Jedin mane dharmik raja obak. Hoye de, raja dharmik. Raja dharmik ole, te tara bole sat bhei, sat bon. Thago iya. Te bor makke de. Te sat bhei, sat bon bole bekkun dhoni. Lega pora sikkito. Bego sigon no bole obo. Tara bole doye guribi ak. Te sini ole bole te ebode manuccho gulon. Te lega porare gurutto diye, ode lega pora sikkito manje ode tara bujibe. Tahole te toge de dharmik raja jedin obak prithibit, sedin mui barom, te sat bhei sat bon dhoni, tenga poije bade paniya habore subore hono obab nei, te bele te manuj ebo aro. Bujho? Te tahole te duge te pole ule age. Te Buddho manuj enya noi. Te debota Brahma obatte, te nirban, nirban dosora. Bujhile? Te nirbanor jonno golle tin dosora oi. Te bhutto yo mili parot tui. Bujhoj? Pretto yo mili parot. Se iye, bujhoni? Pisaccho yo mili parot. Te tar pore ki jokkol yo mili parot. Marlo yo mili parot. Sigun mile gelle ebo. Ene ki bo pap oi jeboi, duk oi jeboi. Seni mile harap age. Ar prothom satjon doi no milibe. Ki ki? Manuchoi no mililo. E taloi no mililo. Tar por ki? Mar loi. Tar por jokko loi. Omonuccho oi. Tar por nari jati loi. Tar por bhut, pret, pisach. E satjon doi miliye tomar pap obo, ene duk peba. E satjon doi no miliye suk obo, punyo oi jebo goi ene. Paribi? Oni hota. Manuchoi milibatte ole je hono manuj hona mili no paribi. Bujha? Te mar, monobritti mar. Mar loiyo mili paribi. Te mar ar jokko. Jokko yo manjor udu udu eson. Bujha? Jon ebe iye guri je jokkol, jokkol miliyo pap oi jebo. Tabor miliyo, ei miliyo no matton de. Ei miliyo loi miliyo, ei iya miliyo de honna de. Ei bikko jete miliyo loi miliyo de. Te Buddho jon ade mui no milong mor suk oye. Igun de satjon doi no miliye du dangor phol peba. Satjon doi jodi mile ek, bujoni? Kene pap oi jebo goi, hene dukko peba tumi. Te jara jara Buddho yo mili paro. Bujon? Buddhe gan gebak, hoda hobak, hanibak. Ei je ikko Changma dagore matric pojje. Ikko Buddhe bele hi hane, hi git gai. Te ene jore iye te. Jara bidire ai, jongolot. Te Buddho bele hi mile aro. Mile sobdo. Gido gai. Aro bele hane, ho, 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 hane. Jara bidire. Ei jon ki Bud. Te sigun bele aro udonot ene ta baja. Dum, dum, dum gore. Edokke, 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 oi bera, bera bera bajje. Sini ki? Te millo saje Buddho. Buddho ai millo saje te. E mille ene tui na pap oi jebo, duk oi no pari. Ei je Buddho no milibe. Te Buddhe prede tara mile lok duri mili paron de. Bujo? E boro mile lok duri, do MA pass mile dokke guri paron tara. Dole boro olongkar pinne. Tara se ene sobab pan bujo ni, jokko odi dokke. Na, no mile na, sigun do hoi. Sigun do mile, dudo puribi. Jebak koi, oi, oi, iya, Attanasari Sutro. Buddho hoide boro Attanasari Sutro. Khudro Attanasari Sutro, igun jubibe. Igun jubile jokko, bhut, pret, oi Koroniyo Metta Sutro, Dosagro Sutro. Te igun jubile Buddho hoide jokko, bhut, pret, igune hissu guri no paron. Abar moitri bhabona guribe. Koroniyo Metta hoye hoye. Te moitri bhabona khoma guri hoile, te jokko, bhut, prete hissu guri no paribe. Te judi moitri bhabona no goro, Koroniyo Metta Sutro. Moitri bhabona judi no goro, tomare jokkoi jibon nas guribar sombhabona thebo. Bujo? Jokkoi tara nanan guri paron. Guribun jokkoi bidire somine riddhi drai. To riddhi iyan mujuri di paron. Pagol dokke guri paron. Bujile? Hodo harap jokko agonde ai. As manjor moddhe harap manuj agonde. Jokkor moddhe bhalo jokko yo agon. Te bhalo jokko gune sunon. Harap jokko gune ane iye hi hoide? Onisto gottak seba. Bujo? Jokko ben uye. Hoda acche de. Bujo? Ta pradhan, tumi jodi pare tale mo hodagan dhuribe, satjon joi no mile na. Na? Ya, tumi na? Ya, satjon joi no mile. Mane satjon. Mane to hoda? Manuj milebo? Na, manuj. Preto? Na, suni, manuj. Manuj. Mar. Mar. Jokko. Jokko. Omonuccho ai. Omonuccho. Te mile loi. Te bhut, pret, pisiyat. Igun do mile borbad oye goi. Bujo? Bhutto yo mili paro tumi. Pretto yo mili paro. Pisiyat sigun jongolot thele sigun yo milon di sigune. Ui tui jara jara thanni gai gai. Te bhutto yo thalu ekla milon goi. Pretto yo ekla milon goi. Ta manjo luk duri ei paron. Te sigun jodi miliye, tui ene harap oi gele. E pap olo ni, no paribe asir pare. Je Buddho mana hoide de, e satjon loi no miliye, dudongor suk oi, punyo oi, te pholapol oi jebo. E satjon loi mile, tui jodi Buddho oi, jokko loi miloi, gele de ebo ba. Tuiyo mile bujo ni? Prothom manuj, ei manuj no milibe. Te mar, te jokko, omonuccho ai, tarpor aro hi? Miliye. Te bhut, pret, pisiyat. E satjon doi no milibe Buddho guri. Mane to bani? Hi? Te Bonobhante do no mile de. Bujo? Te thaur, bhikkhu guno udu manuj agon. Bhikkhu guno kune mui degonge. Ene bhikkhu ta manuj. Bhanter kaje bhut tut aisse na bhante? Eleyo more sar udagi sara doran eba te more kichu no horon. Accha. Kiya mui siyonge, mui jot jang, iyot age budi lak, dol lage dak. Jot jang buttun dene maron ki hobar ni? Mui hong se hoda. Doran de. Jemon nahi sorkar judi ekkan jagat ese, baja saja tule gi. Gori gori mani te ebare niju. Kiya sorkaror probab. Tar sorkaror to khomota age. To je gori gori kudro jo gori mani jane. Se sorkar office toffice tule gi. Te ebare ni? Ei yo sidokke. Muiyo honge di. Yo. Yo sidokke. Bonobhante yo sidokke ni. Ta yo sidokke. Onyo onyo kudro kudro. Yo thene paron. Probab age ekkan. Buccho ni? Sorkar jemon je jagat ese, guri guri mari jette je bandi o. Ki o? Ei yo do elak, jokko elak. Bohut manje dekkon iye guri. Ei jaganot jiyon doi. Ui, Subolongo yo do elak. Awo do ki? Medinipur, Sudu elak. Sudu bole sajonne jei no pattak, sindi dorok de. Medinipur de ai. Musolman ikko dojjon ikko. Se budo muro honde. Te jini ami usoro guri jei, kono ja paturi jei oi, ta kuyon de bole. Ekka ei ranga ranga batti bele pojim mukke jalon de. Ode iyun guri buttun jalon de. Puro batti, batti, ranga ranga batti. Ekka pojim mukke jiyon de hor. Oi ami jinne kono ja pat guri jei oi. Ode bhante jinne kono ja pat guri jei oi. Ei jinne belle jiyon de hor. Nole ei suot sajonne jei no pattak manuj. Bat dile toron de, boda udi jande. Te budo muro honde. Bangali ikko dojjon bole. Te okkune nei, gom hissu nei. Bujo? Ta probab ai. E tumi jodi moitri bhabona goro, koroniyo metta bhabona goro, oi jokkoi onuche hoj pan gene. Te je bhikkhu moitri bhabona no guribo, hoda bujo ni? Te iya jokkoi onuche khoti gotto sebo. Muguri marai mare bele bak gene. Bujo? Sariputro yo no mujjone, sari do mugurjo. Jokkoi. Te oro sari do mugurjo. Te ui porbot kondor moddhe dhyan gore, josna por. Te hodugo jokko jadon de. Tut koi somon. Tut muri, ta somaj oi mana hoide aha tok tok. Te diye gi ek mugor mata ase, luo loi, luo mugor. Deba para dokke guri sobdo oye. Deba para dokke guri. Sobdo oye. Te mot gora ina sunni. Te pek guri ecche. Ki olo bondhu, sibe ki sobdo olo? He? Te hoide jokkoi hoide more prohar guri diyon mathat. Bujho? Hoide kodok pire pele, Modhuraya hoide, saje samanyo matro bedona. Ki hotte? Samanyo matro bedona. Bedona hoye. Te Modhuraya hotte, o samanyo bedona. Porbotot potto bole se luhar mol porbot churno oi jedo. Porbotot jodi potto gile porbot? Porbot churno oi jedo. Prithibi potto, prithibi dosi jedo, gado oi jedo koi. Bujho? Hoide Sariputro mathat tuli samanyo matro bedona. Bujho? Se ar toma mathat pole dok sai jebo. Bujho? Porbotot potto hi ululiye? Churno mane porbot, se to sobdo. Pithibit potto, birat dosi dilunde prithibi. Bujho? Sariputro mathat tuli samanyo. Ode besi bedona no oi, samanyo. Te Modhuraya acchorjo oye. Ba, eto boro prohar, to madat polode, bujho? Te ude pojje uddor gotto satte, obosito puja hoye. To tokhon mojje te, obosito puja hoye. Sariputro uddor guri de sar ni, puja hoye obosito lon. Iban Nondo Jokko. Ei sot dega jatte tari do mujjo, no? Oi biji Buddho hoide Attanassu sutro juibar hoide. E bhikkhu, bhikkhuguni, upasok, upasika, mui do jobo. Tara bodi. Boro Attanassu sutro bujiyo. Igun hi hobar oi? Gijja Goppabolor moddhe sari Lokpal raja ecchon. Ekbar Senapoti sutro buji, Josna por. Buddho hoide dari salam gojjon. Bhante, hodan dide, to sicchogun jare jare than, to upasok upasika, hodugun jokko agonde, mo hoda yo no sunon. Sigune jogodone to siccho mari paron. Tui hodugun jokko agonde, pap kajjo theke biroti noi. Jene tui desona gorocche, Bhogobane ki prani hottya no guri, sur no guri, bibiji no guri, mijo hoda no hoi, mon hoi. Ei somosto jokko kije pap kajjo theke hidi. Haje aponar desona guri mon pujo noi. Hi hoda de? Bhogobanor desona tar hidi. Haje sigune ta osubida hode. Nimmo jokko, nimmo sreni jokko, uccho sreni jokko, moddhom rasi jokko, se dokke. Hoye, odhikangso manuj hoye, aponar desona mon pujo noi. Tobuo aponar proti prosonno on. Te aponar proti prosonno on jokkogun, te tui bhikkhu, bhikkhugini, upasok, upasika, e Attanassu sutrobo tora abritti guribar koi. Te igun hole tahole jokkoi hissu guri no pariba. Igun no hole jokkoi mari paron. Bhikkhu, bhikkhugini, upasok, upasika. Ei igun jui bari je boro Attanassu sutrobo buja, te tara do hoi gelak. Sari Lokpal raja sigun hoi nei, Attanassu sutro jui. Te jiyen dui, benya paroi, bhikkhu dakki. To bhante, noi, bhikkhugan, ecche sari Lokpal raja ecchon mohoju, tara holakki, Attanassu sutro bole tumi abritti guribar, te hodugun jokko bole harap harap agon, sigune tomare bole mugure paron, prohar guri paron, jibon nas guri paron. Te sigun hotte, te Attanassu sutro mui ugum gullung, tumi joppo. Ene bujo, e jitte igun sekke sekke joppa. E no bojore ei bottomane bhikkhugune haban hadon mal ei jitte sini gotte paribi. Guno asini jubile, te omonusso jokkoi hoj par. Bujili na? Ar nole tui hawali ikko mok sagol Bangalune happiyon. Bujili na? Te mui jeni, amore jeni hini, "Namaskar bhante, namaskar bhante." Gom hudi uyon te. Bujo na? E tara nichchoi moitri bhabona no gotton. E tumi nichchoi moitri bhabona gora puribo, bujo na? Abar hi, Koroniyo Metta Sutro moitri bhabona gojjo, homa thakkiyo. Te hi oi, omonusso gune, omonusso mane e jokko, omonusso ara hobar oi. Bhut, peret, pisiyas, jokko, debota, igun omonusso hoi. Omonusso bujo ni? Omonusso hare hoide debota, jokko, bhut, peret, pisiyas, igun omonusso gune sigun no dege. Prani hoi bole agonde drisyo, odrisyo. Jemon manuj, posu, pokki, igun drisyo prani. Ani? Odrisyo prani hi? Debota, jokko, bhut, peret, pisiyas, tara tuna deho age. Kintu tara amare degon. Ami no degi. Tara degon. Tara ei manuchun bekkun degon tara. Tara degon, ami no degong. Ami no degi bole. Oi, hono hono manje degon. Bujo? Tahole prani hi honde? Drisyo? Odrisyo. Ei bichar gojje, bujo? Sogodi no degede prani agon hona? Degede prani agon. Bujo? Te prani hoi prokar honde? Drisyo, drisyo di prokar. Ese odrisyo prani gune moitri bhabona goribo hoide, bujo? No gorile tomare mariyo paron. Bujo? Te thas guri marile jibon nas guri paron. Ei sitte Bonobhante te giri dakke yo sigun jop pore. Se Buddho hoye de, ei Atanati sutrogun. Ukkune jano tomar daga uni. Jemon ei. Hi? Ei proshnogun, mane, ei proshnor prekkite ami ekta hotha hong. Hi de? Ibe olode ei Pangsukuli, mane, ei dhutango odhisthanor somoy hotha আছে যে গৃহপতি প্রদত্ত চীবর প্রতিক্ষেপ করিতেছি, পাংশুকলি এই অথবা সমাধান করিতেছি। এখন ওই সুদৃষ্টির মধ্যে লেখা আছে যে এই দুই বাক্যের অন্যতর বাক্য দ্বারা সমাধান করা যায়। তাহলে শুধুমাত্র ওই গৃহপতি চীবর প্রতিক্ষেপ করিতেছি, এই কথা এটা হইলে ওই পাংশুকলিক চীবর সমাধান করিতেছি, এটা হওয়া না লাগে তো? Na, dhutanga bhag bhag. Emon dhutanga agede, patto dhutanga bole tribo dhutanga pala jai. Dhutanga je bujo puribo, guruttopurno dhutanga bujo ni? Tinno dhutanga dare atto dhutanga pala jai. Te mot gone ole tinno dhutanga palai, bekkun pala jai. Sore, hara je osudo dokke de, daru dokke de. E patto dhutanga banele, tribo goda pala jai. Sini o daru dokke de bo, hori daru de mane, e bijane o gom guri pare. Se dhutanga ba, tribo yo palan. Sini iya bede, bak bede, joni iye guri. Tinno palaile hubo pala jai? Atto pala jai. Patto palale, tribo goda pala jai. Na, na, suni na. Sariputro tinno, Modgulene tinno pala di. E Patrabindi, Pindasari, Oronyi. Te tinno palale goda dhutanga pala. Te Mohagocchobe bele hi paccho pala di. Te goda dhutanga pala jai. Sini kujolo to goda bujo ar. Kujolo guri pala jai di. Asole tribo goda dhutanga pala jai. Ar dhutanga sokolor pokke sombhob noi. Sini do bangi hoi di buli. Bangi hoi di. Sokolor pokke hidi sombhob noi. Udu mone hole dhutanga pala noi, mone hole de pato noi. Bujo ar, purbo jonmo hetu lagibo aro. Purbo jonmo paromi, de Kossop dagi. Purbeyo tara dhutanga paleyo. Te Modgulayan Sariputro, tarayo purbe dhutanga paleyo. Purbo jonmo dhutanga pale no paribo pale uya. Bujani hodani? Purbo jonmor hidi? Jemon ei Lokonath, te dhutanga pale do. Ei te do mojje puni jiye gode. Italy manuj te. Ete yo soga, pa tuli tu ete, te soga doro ta yudi. Bujili? Motamoti bole sompurno sej oye degi, dhutanga to somapti olo degi, hi? Manuj oi no mile na? Thik olo? Mar loi, jokko loi, mile loi, bhut loi, pret loi, igun do mile bola jiyon. Te paribe ni? Oni hatta. No, igun do miliban. Bilkosi bolat gele Romida loi mili. Te mili, teyo dhutanga paleye, bujo? Te mili de. Te tara de hoyong mui, e satjon loi mili patta noi. Te Buddho satjon loi mile dhutanga hole jebo oi. Abar aro de hotte ki, sokolor pokke dhutanga sohoj noi. Hi hoi, hi hoide? Bekkune patang noi. Buddho hono bekkunore no hoi. Bek bhikkhunore dhutanga pala bili no hoi de. Oi jar sombhob te pala hoi de. Buddho hi hoye ni dhutanga pala? Jar icche te iye, nirbala hoye te hoye de. Te tumi ije tomare dhutanga hoye de, tumi no pariya pali. Te sokolor pokke sombhob noi. Bujo ar? Te purbo jonmor paromi lagede. Tomar purbo jonmor dudango pale thago, sene sahajjo guribo. Somaj purbo jonmor nei ole ne duk peba. Bujile? Purbo jonmor se, iye, Lokonathe se iye pale do. Lokonathe sogasorotte do hoi. E pa tuli dibe iye ni, more Changma borgo oyon de. Te biyar no jai, ene sogasorotte oye. Te do so MA bacche. Bujo? Te iye moddhe ase de Pangsukuligor moddhe, Pangsukulik bostro hisebe ubo Sramana Sibor ullekh ase. To ei Sramana Sibor bolte ara oi ekhon bhikkhu sramon ole bebohar no gore, felai diye hotokin sibor. Ara ettun loyere bebohar gori pari na? Suni, dudongo hotokin pabo oi pare ar. Kiya tui sogasorot sojanit thaj. Bujo? Pangsukulik ai. Tui jodi hoj, "Ma, mo dokke bhikkhu hi mui Pangsukulik sojanit thang." Onyo onyo bhikkhun bor subida noi. Siyan abar pabo jebo, oi jebo. Accha, bujo? Tui sojanot thaj. Mui parong sojanot thei. Onyo bhikkhun ban. Siyan abar pabo aro. Tale bujo lo mane, hi bujo de tumi? Na, mui dudango pale parong. Mui dudango, onyo bhikkhun no paron. Siyan abar pabo, sini hole. Tale Buddho Bhogoban hi hon? Manje onyo hone mui dudango pale parong. Onyo bhikkhu no paron, siniyo manje onyo hoi paribo. Buccho ni? Hi di? Mui dudango pale pari, onyo bhikkhu gune siniyo no paron. Sanye boli seno bhabo je oya. Siniyo hoi no pare. Bujo na? Ola tumi jara ujiyate aho. Ami pari jara ujiyate. Onyo bhikkhu, siyan koi bate noi. Tale Buddho Bhogoban hi, sanye hi? Oi nijore attorongsa no gorana, oborore obogga grinna no gorana. Ena sini guri osot pujor moddhe pap oi jebo. Ajol mul Buddho hotte dudango hok, oronyik hok, bajjan labi hok, lubo, muho, deso ini no thele te pholapol oi. Dudango uddeccho hoide lub, trishna, moho. Ei tinan duni bette dudango. Lubo, muho, deso, dudango sobdor ortho. Dudango ortho mui genedi pilungi ai. Gaj jemon nei huro loi tuguro tuguro guri gunun. Dunuan. Gaj hide kutar loi hide gajore no dune na. E marore yo dudango hoide kurol tuguro tuguro guri dunibar hotte te. Mui bujo rajyo mane hoide toyedi uye oi hoide. Dudango hoide kurol. Bujoni? Dudango hi? Te gaj jemon mane kurol loi hada hada bilan. Marore dunibar hotte te. Bujoni hoda? Gaj kurol loi no hudon ne. Ei, marore dunona. Ei je dudango balele mare duk pai. Bujona, dudango balele hi? Mare duk pale, te hei tui bolo koi, bile bhat kha, uan hobo ugibo. Agatte bari bujoni? Dudango palele hi? Mare duk pai. Te ei bhikkhu mare suk oye ta. E bhikkhu judi college-ot pore goi, e marbor suk oi. Onath ashram, e marbor suk oi. Ei tatkol, sagori golle marbor suk oi. Tahole Buddho dhormot hi diye? Prokkito dudango hok, bekkani hok, manujo duk pai, mile motte duk pai, mare duk pai diye. Buddho dhormo loi. Buddho dhormo loi hi diye? Manujo duk, mile motte duk, marbo duk. Onnanno dhormo ole manujo suk, mile motte suk, marbo suk. Ei je ekko borgo Changmai honde Buddho dhormo no paribo. Musolman gom honde suk, kiya bo bolo hoite pare. Te Allah name guru hadile pap nei, guru hadile pap nei. Ta Buddho hotte je moja manje pap, piyora manje pap. Ei botto Changmai honde Buddho dhormo no paribo honde. Te Christian dhormo hotte hi? Tumi nara hocche na hoccho, poju pokki paribi. Te tahole Christian dhormo ar ucchu. Te Buddho dhormo piyora, mosa, iguno mari patto. Te eto dara jodi no bujile Buddho dhormo no paribi. Te khali te hotte tumi Buddho dhormo no paribi, kothin. Tahole Buddho dhormo hi di? Kothin. Ei, te ei je, te indi Buddho hotte tenga poisa no duribi ar. Te tenga poisa no dile hile sulibo. Te protirudh lage hotte ar. Tahole Buddho dhormanot hona mare duk pai, manujo duk pai, mile motte duk pan. Tahole Buddho dhormanot hi hole marar suk nei, manujo suk nei, mile motte suk nei. Bujo? Jemon ei Buddho, te Sariputro, Modhurore, Mohaji, uni dhoni manuj noi. Ta jemon ei Brahmadotto MA pojje ho. Kette pojje manujo suk guri pette, mile motte suk guri pette, mare suk guri pette. Te ekhon tore ekkore manujo bejar, mile motte bejar, abar mare bejar. Tore mare hobo de iddur pojje oi, ar mor ar hi oi. Bolo goi, sagori golloi. Hi hobo de?